Koti lime likale. In the State Court sitting at NBC, civil case number 15 of 2023, Darius Nankwenda versus Chateka Piri. Thank you. Stand up. Chateka Piri. The plaintiff, stand up. Mr. Piri Milirani. Good. Are your names Chateka Piri? Ndi Joncho Kumpando. You are 35 years old. Ndi momwemo. Of Nandolo village. Ndi momwemo. Tiye Tombondia. Ndi Tudi. In Mulanje district. Ndi Neyo. Thank you. Sit down. The respondent, stand up. Are your names Dailes Nagwenda? Ea Kumpando. You are 30 years old. Ea Kumpando. Of Tegatega village. Ea Kumpando. TA Mwase in Kasungu district. Ea. Thank you. Sit down. The plaintiff, stand up. You state your... What is the claim which you have brought to the court today? Kumpando. Ine ndidakwatira mayiwa. No. The subject matter. Yes, what is your case in this court? What is your case? Ndifuna banja lite. Thank you. Sit down. Good. The plaintiff, the respondent, stand up. You have heard your husband. Ea Kumpando. He wants divorce. Your reply? Should the court divorce or not? Ai Kumpando. Thank you. Sit down. The plaintiff, stand up now. The plaintiff, move in the witness box over there. Okay, you take an oath in this court. So, go ahead. Ndikulumbira kwa Mulungu wa mwamba. Kuti umboni umene nditi ndipereke m'bwalo lino. Ukhala wona ukaoka. Siwinaso ayi. Koma wona ukaoka. Thank you very much. Yes, you can now state the details of your case. Why you want the court to dissolve your marriage? Give us the facts. Kumpando ine mayiwa tidakwatira zaka zisanu zapitazi. Ndipo tili ndi ana awiri. Yes. Takhala tikukhala bwinobwino. Mbanja lathuli. Komano chimene chabwerapo nchonena kuti yes, mwezi wa Mei chaka chino ndi pamene zinthu zaoneka kuti zikusokonekera. Yes. Chifukwa mayiwa ndi munthu amene wakhala ndithu akusunga chisisi choopsa kwambiri. Akutisungira chisisi choopsa kwambiri. Mudali mwezi wa Mei omweyo. Ndi mafunafuna chiphaso changa chaunzika kuti ndikasegula akaunti ku banki. Pakutero ndidachiyang'ana chiphaso chimene chimwa chidwi. Ndidali ndi chidwi kuyang'anisisa chiphaso chija. Motero kunapezeka zonena kuti ndidapeza kabotolo kali njumbo ya black. Ndakhala nako chidwi. Nitakatenga kabotolo kacha dakatulusa mjumbo muja.
nditawerenga zimene zidalembedwa pa botolopo kudapezeka zonena kuti ndi ma ARV. Ndidadikira mayiwa kuti abwere madzulo poti amapita ku business. Mayiwa atabwera ndidafunsa ndithu mwachikondi, kodi mayi mmamwa mankhwala? Ndipo iwo adakanisisa kwa mtuwa galu kuti iwo samwa mankhwala. Chondidabwisa chinali chonena kuti no 11 koloko ya usiku adandizunza kunena kuti pali zokambirana. Muzokambirana zathu ndi pamene iwo adandiululira kunena kuti ali pa ma ARV. Ndinali kodabwisika komanso ndidakhumbudwa kwambiri kuti ndi chifukwa chani iwo akhala akundibisira ine wokhala mwamuna wawo kuti iwo amamwa ma ARV kwa zaka zonsezi. Choncho kumpando ndidali ndi nkhawa yonena kuti kodi iwo ngati amandikondadi nchifukwa chani amandibisira akanandiuza nkadapanga chiganizo mwandekha. Pakutero naganiza zongochoka kunyumbako pano ndimakhala kwa m'bale wanga kumanyowe, ndipo ndikupempha bwaloli kuti lithetse banjali chifukwa zikuoneka kuti kukhulupirirana m'banjamo mulibemo. Sikomo kwambiri kumpando. Thank you. Thank you very much. The respondent stand up. Inu oyankha mulandu tayimirirani. You have heard the reasons why your husband wants the court to dissolve your marriage. Mwapa zimene amuna wanu anena zifukwa zake zoti banjali litere. Eya kumpando ndamva. Yes. Do you agree that the court should dissolve the marriage on those grounds? Mukuvomereza pa zifukwa zimene zokuti banja lanu lite muno mukoti? Ayi kumpando. Good. Okay. Do you have a question to ask your husband? Muli ndi funso loti mungafunse amuna anu? Eya kumpando funso ndili nawo. Yes, ask him. Funsani. Titakhala pasi kukambirana nkhani ya ma ARV masiku ambuyo apitawa. Inu munandiyankha kuti chani? Yes. Mutandiyankha yankhula ma ARV. Ineyo munandiuza kunena kuti tikuyeneka tipite ku chipatala nchonga choti tikayisese. Ndipo ine nakuyankhani kunena kuti ine ndikudziwa kale mmene ndilili mthupi mwanga chifukwa chonena kuti inuyo ndamene mwandipasira matendawa chifukwa chondibisira. Okay. Another question? Ngati pali funso lina? Ndiye pali chifukwa chokuti banja lili ngathe. Poto mankhwala ma ARV ukumwa inenso ndikumwa. Yes. Banja lili kuyeneka kutha chifukwa chonena kuti iwe ndi munthu oyipa. Oyipisisa kwambiri. Ndipo iwe utondipereka kwa adani yanga. Okay. Another question? Ngati pali funso lina? Kumpando. Ndimafuna yavomereze kuti amamwa mankhwala kapena ayisamwa mankhwala. Okay. Okay. Zimenezo mukuziwa ndinu. No. Just answer the question. Mungu yankha. Do you take ARVs or not? Mumamwa mankhwala ARV kapena simma? Kumpando. Ine ma ARV ndi mamwa koma ndamba chaka chatha chomwechi. Okay, thank you. Another question? Mutamba kumwa mankhwala munandifotokozera kuti mwamba kumwa mankhwala. Sinafotokoze chifukwa chonena kuti ndimaziwa zonena kuti inu sitanga mnali mutamba kale kumwa. Okay. Another question? Ndiye wapota anabisa. Inenso ndinabisa. Ndiye inenso ndikuna chifukwa chokuti banja lingati. Banja limene likuyeneka lithe chifukwa chonena kuti unamba kumwa ma ARV ndiweyo ine ndisanayambe. Nditudi kumpando. Okay, thank you very much for. You can sit down. Zikomo kwambiri mukhoza kukhala pasi. Zikomo kumpando. Thank you. Come out. Do you have a witness in this court? Inu muli ndi mboni m'bwalomo? Kumpando mboni ilipo. Ndawakhalapo.
So you should have disclosed at the beginning that you have brought an advocate, and then we should have sent the advocate outside so that he or she did not hear what you said. Zimayenera kunena kuti poyamba pompacha kufotokoza kuti mboni ndili nayo momuno ndi cholinga chakuti inu mukamafotokoza mboni chisakhale muno timayipempha kuti ikhale panja. Next time you don't do that again. Ulendo wina chonde musazapangeso zimene zaino zakhala panja. Chabwino kumpando. Thank you. The witness? Zikomo. Mboni. Your name's Josephine Pata. Inu ndina Josephine Pata. Eya kumpando. Okay, thank you. Of the same village, Nandolo. Mumuzi momwe mwa Ndolo. Ndichoncho kumpando. Tiye Tombondia in Mulanje. Fumu ya ikulu Tombondia kuboma la Mulanje. Ndichoncho kumpando. Good. You are a witness for the plaintiff. Inu ndi mboni ya awoda ndaulawo. Eya kumpando. In other words, an advocate or a counselor, eh? Mwina tikoza kutero kuti ngati nkhoswe. Eya kumpando. You knew the issues in this marriage. Tukulubira kuti mukudziwa zonse zokhudzana ndi banja ili. Eya kumpando. Yes. Take an oath. Mwenera kuti mulumbire ndipo mutsatire zimene tinenazi. Kweza mikono wanu. Ndikulumbira kwa Mulungu wakumwamba. Ndikulumbira kwa Mulungu wakumwamba. Kuti umboni umene ndipereke m'bwalo lino. Kuti umboni umene ndipereke m'bwalo lino. Ukhala woona. Ukhala woona. Siwinanso ayi. Siwinanso ayi. Koma woona okhaokha. Koma woona okhaokha. Sisani mkono. Thank you. Zikomo. Mukoza kuyamba kufotokoza. Yes. State the issues which you met in this marriage before the matter came to court. Inuyo mufotokoze zifukwa zenizeni zina zimene zinali m'banjamu kapena zili m'banjamu musanabwere kuno ku court. Zikomo kwambiri. Monga mmene mwamvera kumpando. Yes. Uyu ali munoyi mamunayu ndi mwana wa achimwene yanga. Yes. Choncho ndikhozonera kuti mwina kwathuku ndikhona kuti ndi mdzukulu wanga. Yes. Ine ndayima mu bwalo lino ngati nkhoswe wa banja limeneli. Yes. Ndizoonadi mdzukulu wanga anabwera ndidandaulira. Nena kuti ku nyumbako anapeza ARV. Yes. Amene amamwa akazi awo. Yes. So anadzandiuza nena kuti basi iwo wafuna banja lithe. Okay. Anandifotokozera nkhani imene ine anazoti kuti nkhoswe sukhala wekha. Ndidakauza so nkhoswe anzanga akuchikazi. Tidayesetsa kuwakhazikitsa pasi anthu okambirana. Koma ife tiona kuti cholinga chathu sichofuna kuti tithetse banja ayi. Koma ife choti wanga amakakamira kuti banja athetse ife adapeza ARV. Tidaona kuti ife tisatengepo gawo pakuthetsa banja limeneli. Mwachidule ineyo sikuti ndikuvomera kuti banja limeneli lithe. Nchifake nauza zoti apa pamene zafika apa tipite ku court. Ngati mukuona kuti akazani wasimukafuna kuti buno mukadule samani ku court. Ndifake tapezeka mu bwalo lino. Koma ine kumbali yanga ngati nkhoswe yakuchimuna ndikuona kuti banja limeneli lisathe. Zikomo kumpando. Thank you. Zikomo kwambiri. The respondent, stand up. Inu oyankha mulandu temiliyani. You have heard the advocate for your husband, what she has said. Mwapa zomwe nkhoswe yawo yakuchimuna yamuna anuwo yanena. Eya kumpando ndamva. Any question Muli ndi funso on what the witness has said? pa chimene iwo anena muli nawo funso. Ayi kumpando. Thank you very much. Zikomo kwambiri. Sit down. Kani basi. The plaintiff, stand up. Inu odandaula temiliyani. Maybe there is a point which your advocate has missed. You would want to remind her. Mwina lukutheka kuti nkhoswe yanuyo pali zina zake zimene yayiwala kapena yawonjezera zoti mukhoza kukumbutsira inu. Or is it okay? Kapena basi momwe muzilibe. Ayi mafanda akumbuse. Chabwino. Yes, in the form of a question. Mufunso. Kodi inu ARV ndakuonesani kamena sidakuoneseni? Ndionetsa mdzukulu wanga ARV. Ndeni chifukwa chani inu mukuvomereza kuti banja langa simufuna kuti liti? Angasi alamu anafotokozaso onena kuti inu somumwa ARV. Ndipo pamene pomukuona kuti banja lolikata. Besene Ana awa wasamala ndi ndani. besene nakuza nikuti anayamba ndiwowo.
oyipa atu ndiwowotu komatu chimenecho si chifukwa chonena kuti banja likhoza kutha. Yes. Ndifake daona kuti nkhaniyi kuti iniyo muyimvetsese bwinobwino ndifake dakuwuzani kuti mubwere ku bwalo la khoti kuti atikuthandizeni koma ine sindikuona chifukwa chonena kuti banja likhoza kutha choti nonsenu mukumwa ma ARV. ndi momwe mukumpando. Thank you. Sit down. Khalani basi zikomo kwambiri. The witness, you can retire. Mukhoza kutuluka amboni athu. Good. So this means that we have finished on the plaintiff's side. Soyeza kuti no apa kumbali ya awodandaula tamalizapo. We'll go to the defense now. Tsopano tikufuna tipite kwa kozimira. Yes, the respondent stand up. Inu oyankha mlandu tayimirirani? Do you have something to say in defense? Pali china chake inuyo chimene mukaza kuti mungakambe chodzichinjirizira nokha. So that the court should not dissolve the marriage. Kuti no chifukwa chenicheni chimene munganene kuti bwalo linolo lisathetse banja lanu. Muli nacho china choti munganene? Kumpando ndili nawo. Okay, go in the defense box. Muchitokose icho chili apocho Yes. mukapereke chodzichinjirizira chanu. That's it. Defense case now. You state an oath. Please administer the oath. Mukuyenera kuti mulumbire kaye. Chocho mutsatira zimene ndinene ine. Kwezani mkono wanu wamanja mmwamba. Ndipo mutsate zimene ndinenezi. Ndikulumbira kwa Mulungu wamwambamwamba. Ndikulumbira kwa Mulungu wamwambamwamba. Kuti umboni umene ndipereke pano. Kuti umboni umene ndiupereke pano. Ukhala woona. Ukhale woona. Siwinaso ayi. Siwinaso ayi. Koma woona okhaokha. Koma woona okhaokha. Zikomo kwambiri tsitsani mkono. Thank you very much. Have you brought a witness? Ati nkuteka kuti inuyo mwina muno mwabweretsa mboni. Kumpando. Okay, is he here in the court? Ali m'bwalo muno kati muno. Kumpando. Okay, the witness go out. Mboni yanu tipempha kuti ituluke kaye. We'll call you after you have testified. Thank you. Stay away. Tikamaliza kulankhulana ndi achemwalanu. Good. You tell the court the reasons why you want the court not to dissolve your marriage. Inuyo muli pamenepo kuti mufotokoze chenicheni chifukwa chimene mukukanira kuti bwalo lino lisathetse banja lanu. Good. Yes? Chabwino kumpando. Ineyo amuna anga pankhani zimene amadandaulazo zinali zoona. Ndamwadi mankhwala kwa zaka zambiri mobisa. Pazifukwa ndimene timakhalira ku nyumba kundi bambowa. Bambowa tikakhala ku nyumba zoti tikhale ngati banja tikambirani nkhani zimene zosaziwayi. Ndipo sakwanisa. Chimene amakwanisa iwo amabwera atakwiya wapasa moni ngati ine mkazi wawo sayanga. Angoenda straight wakuti wakuchipinda. Ndikasamava mawu nyumba nje kuti akucheza ndi ana. Ndiye iwo nkhaya madanda za ARV panayo chinthu chondivuta kuti ndilani ndi amasukire ndi afotokozere ngati banja zinkandivuta. Ndifuna ngokhala samatani osamauza. Koma pachiyambi mimba mwana wanga oyamba. Popira tisapita ku sikelo. Madokotala anatuza kuti tikayezese tonse ngati banja. Bambo wandira afotokozera anakana kukanisisa mwantu wagalu kuti sakufuna kuti akatani akayezese. Amakhani ntchito yambiri oti azijesa pa khomo. Ndi akakhani nthawi yopita kukoka isa HIV anadya nthawi yanji. Ndinangotani ndinangozisiya. Ndiyo ngakhale akudandaula angona kudandaula kwa moyo unalipo utakhuzika tani kukayezesa. Ndimire pompo kumpando. Thank you. Zikomo kwambiri. Thank you. The plaintiff stand up. Odandaula tayimirirani. You have heard the story from your wife. Mwamva nkhani yonse kuchokera kwa akazi wanu. Kumpando. Questions? Funso mafunso ngati muli nawo. If you agree, Ngati mukuvomereza mena fotokozeramo. okay, yes. Ask the question. Funsani mafunso. Kodi mwanena kuti ine
ndimangokhala wokwiya ndikuti munthu zaka zonsezi sitimayankhulana. Sumayankha china chonse ndikakufotokozerani zokhuzana za m'banja mwathu. Kumbali yanji Thandizo lililonse lokhuza m'banja yamankhwala ndimene ndinafusira kuyamba muja ndimene munandiyankhira muja panenso nyaniso chinthu ndipasa mantha kuti ngamakufikire nkhani zina ngati ine munthu wamkazi m'banjamo ona iniwo ndimene mapangirano makhalidwe yake. kumpando Another, yes. mafunso ambiri ndilibe ndikukhulupirira kuti bwalo lino litithandiza Okay, ndi mmene nkhani ikuyendera. thank you. Sit down. zikomekani basi. Yes, come out. You can retire. The respondent, come out. Basi mukhoza kuchoka mumenemo mukakhale basi. Yeah. Good. Yes, the witness, now call the witness. Mboni ya mayi wa mukhoza kulowa tsopano. Witness. Good. You are in the court of law now. Muli mbwalo lino tsopano la lamulo. Yes. So are your names William Ngwata? Inu lina William Ngwata. Of the same village, Tekateka, Mudzi momwe mwatekateka. TM Mwaseni Kasungu district. Thank you. Yes, you are a witness for the defendant. Inu ndinu mboni kwa awa amene akuyankha mlanduwo. Who is the respondent to you? Amene akuyankha mlanduwo ndi ndani wanu pa ubale wanu? Mwana wache mwali wanga. Thank you. Good. Zikomo. Take an oath. Mukuyenera kuti mulumbire kaye. Choncho mutsata zimene ine ndinene. Kwezani mkono wanu wamanja mmwamba. Ndipo mutsatire zimene ndikunenazi. Ndikulumbira kwa Mulungu wamwamba mwamba. Ndikumbira kwa Mulungu wamwamba mwamba. Kuti umboni wonse umene ndipereke muno. Kuti umboni omwe ndingapereke muno. Ukhala woona. Ukhala woona. Siwinaso ayi. Siwinaso ayi. Koma woona okhaokha. Koma woona okhaokha. Tsitsani kono. Thank you. State the reasons you have come to court to say. Inuyo mufotokoze zifukwa zimene zakupangitsani kuti mubwere mu khoti muno mudzalongosole. To defend your niece. Ndikuchingirizira mdzukulu wanu. Kumpando ndilongosola motere. Kuyambira pomwe mayi ndi bambo anatengana. Yes. Sindikuyikira wanga kumbuyo. Ayi. Ndikuziwa kuti wanga ndolakwisa pomubisira mwamuna wake kuti amama mankhwala ama ARV. Yes. Komanso mwina pali chifukwa chimene wangayi amalephera kuti amasukire mwamuna wake malingana ndi chikhalidwe chachani cha mwamuna. Ndi akuchimuna atandipeza ndikukhalira nkhani iyi pasi. Ndinaona kuti nkhani ifeyo tilibe mphamvu yothesa banja ayi. Tilibe lamulo loti tingathese chani tingathese banja. Ndi pamene tinakukambirana ndako chimuna kuti nkhani tisangoyisira m'manja mwathu. Tiyeni tipite ndi bwalo lina akatithandize. Ndizoona waineyi analakwisa osamuza mwamuna kuti amama mankhwala. Yes. Ndiye mwa icho ndi pamene tapezeka m'bwalo lino cholinga kuti mutithandize. Zikakhala zovuta sizimalephera m'banja anthu amayenera kukambirana. Koma pa nkhani iyo ya ma ARV ndiye sikuti pakana kachite kuyalusana kuti wanga amama ma ARV pamene boso anamphera chani anamphera ufulu. Ndiye mwa ichi zambiri ndilibe ndingosiya kwa inu kuti mutithandize tione kuti sitha bwanji. Koma ife tilibe mphamvu yothesa chani yothesa banja. Ndi momwemo kumpando. Thank you very much. Zikomo kwambiri.